Jiex daaih naaiv mbuo duqv juangc jienv hoqc taux Janx nyei waac gorngv The Ten Commandments Series. Ih hnoi benx series number 4. Janx nyei waac gorngv Making the Rest Day the Best Day. Da'feix diuh lingc naaiv oc, dingh gong hnoi, hitv kuonx hnoi oc. Mv gunv gorngv mbuo mienh waac gorngv dingh gong fai hitv kuonx hnoi oc, benx cing-nzengc nyei hnoi. Sorng mbuo maaih Ging-Sou mbuo mangc oc, Exodus, Cuotv I^yipv Sou 20 zaang. Mbuo mangc taux oc, da'betv yiemc mingh taux 11 yiemc. Exodus oc, Cuotv I^yipv Sou 20 zaang, da'betv yiemc mingh taux 11 yiemc. Mbuo buatc nzengc nor mbuo juangc jienv doqc oc. Mv daan hnangv, dangh mbuo yaac doqc i yiemc yiem Maako Sou da'nyeic zaang 27 mingh taux 28, liuz Matv^tai Sou 11 zaang 28 yiemc oc, mbuo mangc jienv naaic. Sorng mbuo buatc nzengc zungv nor mbuo juangc jienv doqc liuz oc, liuz nor mbuo juangc jienv daux gaux, liuz mbuo tov Tin-Hungh njaaux mbuo hnangv nor. Yietc nyungc jienv nyei bun mbuo, Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Cuotv I^yipv Sou 20 zaang, da'betv yiemc taux 11 yiemc oc, naaiv benx da'feix diuh lingc oc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Oix zuqc jangx jienv longc dingh gong nyei hnoi se benx norm cing-nzengc hnoi. Maaih juqv hnoi zoux meih mbuo nyei yietc zungv gong, mv baac da'cietv hnoi wuov hnoi se dingh gong weic funx bun Ziouv. Wuov hnoi maiv dungx zoux haaix nyungc gong. Meih mbuo ganh caux meih mbuo nyei naamh nyouz, meih mbuo nyei nouh gauv nouh beiz, meih mbuo nyei saeng-kuv fai yiem meih mbuo nyei zingh nyei ganh fingx mienh yaac maiv dungx zoux haaix nyungc gong. 11 yiemc. Weic zuqc Ziouv longc juqv hnoi zeix lungh zeix ndau, zeix koiv caux zeix yiem naaiv deix gu'nyuoz yietc zungv ga'naaiv, mv baac siec hnoi wuov hnoi Tin-Hungh dingh gong aqv. Weic naaiv Ziouv ceix fuqv bun wuov norm hnoi benx ninh nyei cing-nzengc hnoi. Yiem Maako Sou da'nyeic zaang 27 taux 28 ninh hnangv nor gorngv, Faa^laa^si Mienh nqemh Yesu nyei sai-gorx mbuo nietv mbiauh oc. Nietv mbiauh yiem dingh gong hnoi Yesu mbuox ninh mbuo, Tin-Hungh liepc dingh gong nyei hnoi daaih tengx mienh, maiv zeiz zeix mienh daaih weic dingh gong hnoi. Weic naaiv yie, Baamh Mienh nyei Dorn, zoux dingh gong hnoi nyei Ziouv. Matv^tai Sou 11 zaang 28 yiemc ninh gorngv, Meih mbuo haaix dauh kouv hnangv nyiex ga'naaiv hniev, gunv daaih yie naaiv, yie oix bun meih mbuo hitv kuonx. Ih hnoi mbuo mangc taux da'feix diuh lingc oc, gorngv taux gorngv dingh gong hitv kuonx oc, benx cing-nzengc nyei hnoi. Mbuo mangc taux buo nyungc, mbuo mangc taux Tin-Hungh hitv kuonx, mbuo mangc taux lingc caux leiz nyei hitv kuonx, mbuo mangc taux jiu-baang hitv kuonx oc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz daaih mangc muonc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Zaangc Diex, meih zeix nyungc-nyungc juqv hnoi, siec hnoi meih hitv kuonx, meih hitv jienv mangc taux meih zeix nyungc-nyungc gengh buatc nzueic haic. Meih gorngv liuz, Zaangc Diex, weic zuqc zuiz bieqc baamh gen, meih jiez gorn aengx zoux gong njoux meih zeix daaih nyei mienh. Mv baac meih yaac ginv yietc fingx mienh, I^saa^laa^en Mienh daaih. Meih caux ninh mbuo maaih liepc ngaengc waac. Meih gorngv taux mbuox ninh mbuo zoux juqv hnoi gong oix zuqc maaih hnoi dingh gong hitv kuonx, weic zuqc ninh mbuo dingh jienv fu-sux meih, dingh jienv buoqc zaangc meih, dingh jienv hitv kuonx yiem ninh mbuo sin, bun ninh mbuo sin haih wangc siangx. Yaac fih hnangv nyei, Ziouv, nyungc-nyungc ninh mbuo zoux nyei yietc zungv lingc yietc zungv leiz mv haih njoux yie mbuo. Yie mbuo duqv njoux se weic sienx kaux Yesu. Mv deix yietc zungv lingc yietc zungv leiz nuqv taux Yesu Giduc, doz benx dauh baamh mienh daic yiem ziepc nzaangc jaax. Meih gorngv yiem ziepc nzaangc jaax ziangh hoc, meih gorngv meih zoux nyei gong ziangx mi'aqv, meih dingh jienv ih zanc meih zueiz jienv Zaangc Diex mbiaauc maengx. Ih jaax hnoi sienx Tin-Hungh nyei mienh, jiu-baang mienh, mouz laanh mienh, haaix dauh kuonx, haaix dauh kouv, haih hitv kuonx yiem Yesu Giduc. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh oc, Zaangc Diex. Yie mbuo hiuv duqv yiem naaiv jiu-baang mienh maaih ziex dauh kouv, maaih ziex dauh kuonx yiem ninh mbuo nyei maengc. Maaih deix mienh nyei lingh wuonh kouv, maaih deix sin zaangc kouv, maaih ziex nyungc weic ninh mbuo nyei maengc bun ninh mbuo kouv. Mv gunv ninh mbuo maaih haaix nyungc kouv yiem ninh mbuo maengc, ninh mbuo haih daaih hitv kuonx yiem Ziouv Yesu Giduc. Yiem ziepc nzaangc jaax, Zaangc Diex, ninh mbuo haih tutv njiec daaih. Ziouv haih tengx ninh mbuo ndaam dongh ninh mbuo buangh zuqc nyei sic, haih mau, haih heng njiec bun ninh mbuo, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Se gorngv mbuo maaih deix mv duqv daaih wuov, yie nzuonx mingh aengx gorngv deix oc, benx nzutc nor waac bun taux mbuo. Biei norm buoqc zaangc jiex daaih oc, mbuo hoqc taux da'yietv wuov diuh lingc gorngv taux gorngv cuotv liuz yie maiv dungx zaangc ganh dauh zienh. Cuotv liuz yie maiv dungx zaangc ganh dauh zienh biux mengh gorngv mbuo oix zuqc zaangc haaix dauh? Kungx oix zuqc zaangc nduqc dauh Ziouv hnangv, zuqc zaangc Tin-Hungh hnangv. Mbuo mv haih sienx zorpc, mbuo mv haih zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv, mbuo mv haih zaangc zienh. Lengc jeiv mbuo Iu-Mienh oc, mbuo mv dungx zaangc zorpc mienv nyei jauv. Se gorngv mbuo mangc taux saauv mienh, mbuo mangc taux Liwe Sou gorngv jienv ziex nyungc dongh zinh ndaangc mbuo zaangc mienv nyei jauv oc. Ih nor mangc maengc fai ni, bungx ziex nyungc oc, mangc mbungv fai ni, mangc wuom fai ni, ziex nyungc dongh mbuo zoux nyei jauv, gaanv hei fai ni, deix jauv naaic mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo gengh zuqc guangc nzengc, weic zuqc weic naaic Tin-Hungh mietc m'fingx mienh. Naaic jienv nyei bun mbuo heuc mbuo mv dungx zaangc zorpc, se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo mv dungx zaangc zorpc mienv nyei jauv. Naaiv nyungc jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic oc, da'nyeic norm buoqc zaangc oc, buo norm jiex daaih dongh mbuo hoqc taux oc, da'nyeic diuh lingc mbuo gorngv taux gorngv maiv dungx weic ganh zoux haaix nyungc miuc-fangx. Biux mengh gorngv taux gorngv mbuo zuqc hnangv haaix nor zaangc Tin-Hungh. Zien buoqc zaangc naaic mbuo zuqc longc hnyouv, zauh zuqc longc zien leiz. Mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac liuz mbuo longc Tin-Hungh, mbuo nyei hnyouv buoqc zaangc Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih. Mbuo mv horpc zuqc longc buoz diu doz fai waac haaix nyungc fangx daaih an jienv wuov dauh njongc gorngv benx naaic mbuo nyei Tin-Hungh liuz benx zaangc, benx zienh nyei jauv. Naaic nyungc jienv nyei bun mbuo oc, yietc nyungc bun mbuo hnangv nor, mbuo mv haih zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv, mbuo zuqc zaangc zeix daaih wuov dauh Ziouv. Naaic nyungc jienv nyei bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic hnangv nor. Liuz jiex daaih oc, mbuo buatc jiex daaih norm buoqc zaangc benx da'faam wuov diuh lingc mbuo hoqc taux ninh gorngv maiv dungx la'guaih longc Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, nyei mbuox. Ziouv nyei mbuox naaic benx nernh jiex nyei mbuox. Ziouv nyei mbuox naaic benx hlo jiex nyei mbuox. Weic naaiv mbuo mv dungx la'guaih gorngv taux Tin-Hungh nyei mbuox, mv la'guaih longc taux Tin-Hungh nyei mbuox. Mv daan hnangv, weic zuqc Ziouv nyei mbuox naaic jienv, mbuo zuqc longc duqv horpc Tin-Hungh nyei mbuox. Mbuo zuqc simv nqoi la'guaih longc Ziouv nyei mbuox. Ih hnoi oc benx da'feix diuh lingc, gorngv taux oc benx Dingh Gong Hnoi, benx hitv kuonx nyei hnoi. Yiem Ging-Sou naaiv mbuo mangc taux maaih buo nyungc Dingh Gong hitv kuonx hnoi. Yietc nyungc dorngc camv nyei naaiv naaic, maaih deix mienh ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih yiem jiu-baang nyei ziangh hoc, ninh mbuo mangc taux dongh lingc leiz oc, liepc ngaengc waac nyei ziangh hoc, liuz ninh mbuo gorngv, Ov, wuov ninh mbuo 7 hnoi, 6 hnoi zoux gong, 7 hnoi, hnoi naaic dingh gong. Maaih deix mienh yiem I^gitv lungh ndiev corc hnangv nor zuotc jienv nyei, benx ninh mbuo Sabbath oc, benx Saturday wuov hnoi dingh gong. Maaih deix da'hnangv nor. Mbuo mangc taux buo nyungc ih ndorm oc, gorngv taux gorngv dingh gong nyei. Da'yietv nyungc, zeix nyungc-nyungc liuz Tin-Hungh dingh gong hitv kuonx. Naaic benx da'yietv nyungc mbuo mangc taux. Da'nyeic nyungc mbuo mangc taux benx laengz ngaengc waac nyei dingh gong hitv kuonx hnoi, benx covenant oc. Liuz da'faam nyungc oc, mbuo mangc taux ziepc nzaangc jaax dingh gong hitv kuonx hnoi. Naaiv se bun taux mbuo jiu-baang oc. Se gorngv mbuo ih jaax hnoi mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh benx jiu-baang nyei mienh, mbuo mv hiuv duqv naaiv oc. Mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo dingh gong hitv kuonx naaic yiem Yesu Giduc benx da'faam nyungc dingh gong nor, mbuo doqc taux loz-ngaengc waac nor, mbuo mv bieqc hnyouv taux naaiv. Yie gorngv mbuox mbuo, maaih 10 diuh lingc. Maaih 10 diuh lingc oc. Wuov deix nduoh diuh lingc naaic, wuov deix nduoh diuh lingc yiem naaiv Ging-Sou oc, yiem loz-ngaengc waac Tin-Hungh bun daaih, yiem siang-ngaengc waac Yesu aengx gorngv taux wuov deix nduoh diuh lingc. Mv baac maaih yietc diuh lingc yiem naaiv siang-ngaengc waac naaiv dongh Tin-Hungh mv gorngv taux fai mbuo mv zuqc ei jienv zoux naaic, dingh gong hitv kuonx nyei hnoi. Dingh gong hitv kuonx nyei hnoi naaic yiem loz-ngaengc waac ziangh hoc naaic benx Sabbath oc, benx Saturday wuov hnoi. Liuz ih zanc mbuo buatc lorqc, maaih deix ninh mbuo corc ei jienv naaic zoux wuov, dingh gong hitv kuonx hnoi naaic benx hnoi. Liuz wuov zuqc hnoi mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo yiem ziepc nzaangc jaax nyei dingh gong hitv kuonx hnoi, Yesu zoux ziangx gong yiem ziepc nzaangc jaax, ninh gorngv, Yie zoux ziangx mi'aqv. Ih zanc ninh zueiz jienv zaangc dingc nyei mbiaauc maengx, ninh dingh jienv gong hitv kuonx mi'aqv oc. So yietc nyungc jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic. Wuov zuqc hnoi nor mbuo oix buatc cing nyei gorngv taux gorngv Tin-Hungh zeix nyungc-nyungc daaih liuz, ninh dingh gong hitv kuonx naaic, ninh hnangv nor dingh. Liuz mbuo oix zuqc mangc cing gorngv taux I^saa^laa^en Mienh dingh gong hitv kuonx naaic benx Tin-Hungh nyei laengz ngaengc waac. Mv zeiz laengz ngaengc waac bun taux mbuo, mbuo naaic mv zeiz I^saa^laa^en Mienh. Mbuo naaic sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo benx jiu-baang nyei mienh. Ih hnoi mbuo buatc taux jiu-baang mienh hitv kuonx naaic, ninh mbuo hitv kuonx yiem Yesu. Mbuo I^gitv lungh ndiev naaiv maaih ziex nyungc jaa-sic, ziex nyungc jaa-muotc oc, horpc zuqc tengx mbuo. Maaih deix mienh mbuo gorngv, Ov, mbuo maaih ziex nyungc daaih tengx mbuo, horpc zuqc maaih cie, maaih ziex nyungc bun mbuo mingh zoux gong aqv, nzuonx daaih siepv, mbuo maaih ziex nyungc phone haih gorngv waac, haih jiu tong oc, horpc zuqc mv deix zungv jaa-sic naaiv bun mbuo nyei maengc sung oc. Mv baac maaih camv nyei jaa maaih mv deix jaa-sic, jaa nyauv ninh mbuo maengc, jaa kuonx ninh mbuo maengc, zoux gorngv bun ninh mbuo nyei maengc naaic yietc liuz mv maaih hitv kuonx. Mv maaih ziouc dingh gong hitv kuonx daaih hnamv taux Tin-Hungh, buoqc zaangc Tin-Hungh, fu-sux Tin-Hungh. Mv maaih ziangh hoc dongh yiem mbuo nyei maengc dongh zoux jienv jiex nyei sic. Dingh gong hitv kuonx naaiv bun mbuo ziangh hoc bun mbuo hnamv taux haaix nyungc jaaix, haaix nyungc jienv yiem mbuo nyei maengc. Ziangh hoc bun mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh, ziangh hoc bun mbuo reflect oc, hnamv taux mbuo nyei maengc haaix nyungc jaaix, haaix nyungc jienv, mbuo zuqc hnangv nor zoux. Tin-Hungh liepc mv hnoi daaih naaic hnangv nor. Liuz mbuo mangc taux buo nyungc nyei, liuz gauh camv yie gorngv taux jiu-baang nyei oc. Mv baac da'yietv nyungc mbuo mangc taux Janx nyei waac heuc creation rest. Naaiv pertain to God oc, creation rest naaic pertain to God. Zeix nyungc-nyungc liuz Tin-Hungh dingh gong. Naaiv naaic Tin-Hungh dingh gong bun taux Tin-Hungh. Wuov zuqc hnoi naaic zeix nyungc-nyungc liuz oc, juqv hnoi Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh dingh gong yiem da'cietv hnoi. Corc mbuo mangc taux Ging-Sou yiem Tin Deic Douh 2 zaang 1 yiemc taux 3 yiemc oc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Lungh ndau caux maanc muotc hnangv naaiv nor zeix ziangx aqv. Taux da'cietv hnoi Tin-Hungh zoux ziangx ninh zoux nyei gong. Da'cietv hnoi ninh ziouc dingh gong hitv kuonx. Tin-Hungh ceix fuqv da'cietv hnoi bun wuov hnoi benx cing-nzengc nyei hnoi, weic zuqc ninh zeix lungh zeix ndau nyei gong ziangx, ninh yaac dingh gong hitv kuonx. Maaih deix mienh doqc taux naaiv ninh mbuo laaic duqv gorngv Tin-Hungh naaic, wuov zuqc hnoi mbuo naaic taux mbuo ganh, Tin-Hungh dingh gong hitv kuonx, Tin-Hungh ninh haiz kouv daaih ninh se dingh gong hitv kuonx fai? Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei mv zeiz. Tin-Hungh yietc liuz maiv kouv. Mv baac yiem I^saa^yaa Sou 40 zaang 28 yiemc gorngv, Tin-Hungh maiv kuonx yaac maiv kouv. Tin-Hungh naaic ninh mv zeiz kouv daaih liuz ninh hitv kuonx, dingh gong hitv kuonx oc. Mv baac Tin-Hungh naaic ninh dingh hitv weic zuqc ninh longc ziangh hoc reflect, Janx nyei waac gorngv longc ziangh hoc mangc taux hnangv mbuo baaux nzung nor. Baaux nzung naaic mv zeiz gorngv baaux nzung nyei mienh naaic mbuo baaux dangh nzung oc, baaux jienv nzung mingh liuz mbuo hitv dangh liuz bun nzung nyienz jienv mingh oc. Mv zeiz gorngv baaux nzung nyei mienh kouv, mv baac baaux nzung nyei mienh dingh jienv liuz ninh mbuo hnamv taux ninh mbuo gorngv nyei waac, hnamv taux ninh mbuo baaux nyei nzung, hnamv taux ninh mbuo gorngv nyei waac liuz bun muangx nyei mienh yaac dingh jienv hnamv taux dongh ninh mbuo haiz nyei waac liuz dongh ninh mbuo baaux nyei nzung. Tin-Hungh naaic ninh hnangv nor zoux nyei. Ninh dingh jienv ninh mangc taux ninh gorngv nyungc-nyungc ninh zeix daaih nyei gengh nzueic haic, nyungc-nyungc ninh zeix daaih gengh longx haic. Hnangv mbuo hnamv taux nzung nyei eix leiz nor, mbuo gangh taux gorngv hnangv jiex mbuo baaux nor, fingx jiex daaih yie nyei hnyouv fingx jiex daaih, fingx jiex daaih yie nyei maengc fingx jiex daaih, bun yie nyei hnyouv zuqc mun taux yie zoux nyei zuiz hnangv ga'naaiv baqv jienv mbuo nyei mba'nziu. Mbuo baaux taux mv deix oc, mbuo dingh jienv mbuo muangx nzung, mbuo hnamv taux mv deix waac, nzunc baav mbuo nyei maengc gengh namx, nzunc baav mbuo nyei maengc gengh leih go Tin-Hungh, nzunc baav mbuo nyei maengc gengh haiz hnangv douz nor daic jienv njiec, bun mbuo zuqc fingx jiex daaih, bun Tin-Hungh nyei waac hnangv nziaaux nor buonc daaih mbuo nyei maengc, bun mbuo nyei douz aengx hlang faaux fingx jiex daaih. Eix leiz naaic hnangv nor nyei, Tin-Hungh dingh gong naaic ninh hitv kuonx naaic ninh dingh jienv ninh reflect, dingh jienv ninh mangc taux. Mv zeiz gorngv ninh kouv daaih liuz ninh dingh, mv baac ninh mangc taux dongh ninh zeix nyei gengh nyungc-nyungc gengh longx haic, ninh a'hneiv ninh zeix nyei, bun qangx oc, ninh hnangv nzung nor nuqv taux mbuo nyei maengc, nuqv taux mbuo hnyouv, bun qangx Tin-Hungh mangc taux ninh zoux nyei nyungc-nyungc. Liuz wuov zanc ninh zeix ziangx ninh hitv kuonx oc, ninh dingh gong. Mv baac ninh dingh nyei gong oc, Tin-Hungh dingh jienv ninh hitv kuonx nor, mv baac maaih weic zuqc nyauv liuz ninh aengx zuqc jiez gorn zoux gong nzunc. Maaih haaix nyungc zuqc nyauv oc? Weic zuqc ninh zeix ziangx nyungc-nyungc ninh gorngv longx nyei, mv baac dauh doix mienh oc, ninh mbuo ginv muangx Tin-Hungh nyei waac, ginv muangx Tin-Hungh waac, ginv muangx mienv nyei waac. Liuz wuov zanc hnoi ninh mbuo zuiz bieqc baamh gen. Yiem zuiz bieqc baamh gen dauh, dauh doix mienh zoux liuz zuiz, Tin-Hungh yiem naaic daaih zanc-zanc zoux jienv gong, weic zuqc Tin-Hungh njoux mbuo buatc Tin-Hungh tengx taux ninh nyei baeqc fingx mienh, Tin-Hungh njoux taux yiem loz-ngaengc waac nyei mienh. Tin-Hungh yiem naaic daaih zanc-zanc zoux jienv gong, zuov taux baamh gen zuqc mietc nzengc, zuiz zuqc mietc nzengc, dongh ninh zeix siang-lungh zeix siang-ndau ziangh hoc yiem naaic ninh sai dingh gong. Weic naaiv mbuo buatc nyei yiem Yo^han Sou da'5 zaang 17 yiemc ninh gorngv, naaiv Yesu gorngv, Yie nyei Die zanc-zanc zoux gong, taux ih zanc yie yaac zoux gong aqv. Zoux jienv nyei bun mbuo weic zuqc zuiz bieqc baamh gen daaih, Tin-Hungh ninh zeix ziangx lungh, zeix ziangx nyungc-nyungc juqv hnoi liuz siec hnoi ninh dingh gong. Mv baac liuz weic zuiz bieqc baamh gen ninh aengx jiez gorn. Mbuo buatc ninh hnangv nor jiez gorn oc. Mienh zoux waaic jienv mingh liuz ninh jiez gorn oc, ginv yietc dauh mienh daaih, ninh njoux longc wuom mietc nzengc lungh ndiev, mv baac ninh njoux yietc dauh mienh daaih. Mv baac mbuo buatc njoux yietc buonc mienh daaih, mv buonc mienh aengx hiaangx jienv mingh, aengx zoux waaic jienv mingh. Liuz Tin-Hungh aengx ginv yietc dauh mienh daaih, yietc buonc mienh daaih. Nqa'haav bun ninh benx Apc^laa^ham nyei douh zong oc. Mbuo buatc taux yietc fingx fingx hnangv nor yietc kangv jiex kangv liuz laengz jienv bun ninh nyei Dorn, Yesu Giduc, daaih njoux mbuo. Zuov taux zuiz mietc nzengc oc. Yiem naaiv lungh ndiev Diex, Dorn caux Singx Lingh, Tin-Hungh oc, zanc-zanc zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv, bun mbuo haih goiv hnyouv. Ih zanc Singx Lingh zoux nyei gong bun mbuo haih zieqv duqv mbuo zoux zuiz-mienh, qiemx zuqc Njoux Ziouv, zipv Yesu Giduc zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Ninh mbuo zanc-zanc zoux gong hnangv nor. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux oc. Liuz wuov zanc hnoi nor bun mbuo haih nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Mbuo sienx liuz Tin-Hungh, Singx Lingh yaac zoux gong yiem mbuo nyei maengc, bun mbuo haih gan longx ninh, haih hiuv duqv haaix nyungc zuqc haaix nyungc dorngc. Tov Tin-Hungh zanc-zanc zoux jienv gong nyei ih zanc hnangv nor, weic zuqc zuiz bieqc baamh gen, Tin-Hungh aengx jiez gorn zoux jienv gong mingh. Da'yietv nyungc mbuo mangc taux, Janx nyei waac gorngv oc, naaiv Tin-Hungh ninh dingh gong hitv kuonx. Bun mbuo mangc taux gorngv oc, ninh aengx jiez gorn zoux gong weic zuqc zuiz bieqc baamh gen. Naaiv naaic mbuo buatc nyei Tin-Hungh hitv kuonx aqv, weic zuqc ninh mangc taux nyungc-nyungc zeix daaih nyei. Da'nyeic nyungc mbuo mangc taux oc, Janx nyei waac heuc covenant rest. Mv deix naaiv pertains to Israel. Laengz ngaengc waac nyei dingh gong hitv kuonx hnoi naaic lengc jeiv bun taux I^saa^laa^en Mienh. Buatc Tin-Hungh bun 10 diuh lingc taux I^saa^laa^en Mienh oc. Mv deix 10 diuh lingc naaiv maaih yietc diuh lingc lengc jeiv nyei bun taux I^saa^laa^en Mienh. Tin-Hungh caux ninh ginv wuov fingx mienh oc, maaih lengc jeiv nyei liepc ngaengc waac. Ging-Sou ninh gorngv maaih dingh gong hnoi fai hitv kuonx nyei hnoi naaic benx da'cietv nyei hnoi. Cuotv I^yipv Sou ninh gorngv da'cietv wuov hnoi se dingh gong nyei hnoi, funx benx Ziouv nyei hnoi. Naaiv hnoi naaiv doix zuqc Saturday. Saturday a'hnoi oc, naaiv benx Tin-Hungh nyei laengz ngaengc waac nyei hnoi. Yietc nyungc jienv nyei mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc bieqc hnyouv oc. Ih hnoi yiem Ging-Sou, ei Ging-Sou nyei waac njaaux, ih hnoi benx da'yietv hnoi. First day of the week oc. Ih hnoi benx buoqc zaangc nyei hnoi, benx Ziouv nyei hnoi. Yiem Siang-Ngaengc Waac hnangv nor gorngv taux, weic zuqc Yesu daic pa'nangh yiem ih hnoi oc. Naaiv benx Ziouv nyei hnoi, benx da'yietv nyei hnoi. Liuz ih hnoi naaic benx da'yietv hnoi, mbuo zorqv daaih buoqc zaangc Tin-Hungh, jiez gorn mbuo nyei buoqc zaangc nyei siec hnoi nor, da'yietv hnoi naaic mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh. Liuz da'cietv wuov hnoi naaic benx Saturday oc, dingh gong nyei hnoi, yiem I^saa^laa^en Deic-Bung nyei fingx benx Sabbath day naaic hnangv nor. Liuz wuov zuqc hnoi nor, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, ninh mbuo mv bieqc hnyouv taux mv deix i nyungc. Mbuo buoqc zaangc yiem Ziouv nyei hnoi, mv baac dingh gong nyei hnoi naaic a'hnoi oc, benx I^saa^laa^en nyei mienh nyei hnoi. Liuz mbuo naaic sienx Tin-Hungh mienh maaih deix ninh mbuo naaic gaax, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo horpc zuqc dingh gong hitv kuonx yiem mv norm buoqc dingh gong nyei hnoi nyei fai? Hnangv yiem loz-ngaengc waac wuov nor nyei fai oc? Mbuo mv horpc zuqc oc, weic zuqc 10 diuh lingc naaiv, nduqc diuh lingc dongh Tin-Hungh mv gorngv taux gorngv mbuo zuqc ei jienv yiem naaiv siang-ngaengc waac naaic dongh mv diuh lingc aqv. Weic zuqc dingh gong hitv kuonx hnoi benx Sabbath nyei hnoi naaic a'hnoi oc. Liuz nor naaic benx I^saa^laa^en nyei fingx nyei mienh. Mv baac se gorngv oc, maaih deix mienh oc ei nor mbuo hnamv gaax oc, se gorngv mbuo dorngc mv diuh lingc nor ndongc haaix hiev. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv taux mbuo, mbuo mangc taux camv yiemc Ging-Sou, se gorngv mbuo dorngc dingh gong nyei hnoi oc, naaiv nor dingc zuiz ndongc haaix hniev. Mbuo hnamv taux naaiv Cuotv I^yipv Sou 31 zaang 15 yiemc, meih mbuo longc juqv hnoi zoux gong, mv baac siec hnoi wuov hnoi oix zuqc dingh gong, oix zuqc hitv kuonx, se cing-nzengc nyei hnoi funx bun Ziouv. Haaix dauh longc wuov norm hnoi zoux gong oix zuqc daix daic. Yiem ninh mbuo loz-ngaengc waac bun taux I^saa^laa^en mv fingx oc, dingh gong hnoi, Sabbath hnoi naaiv, haaix dauh zoux gong oix zuqc daic. Mbuo mangc taux muonc deix oc, nyungc zeiv gorngv ninh mbuo zoux nyei gong naaic maaih haaix nyungc gong oc, ninh mbuo hnangv nor zuqc daic. Se gorngv meih buov douz, meih yaac zuqc daic. Se gorngv meih nzaaux zaangh, meih yaac zuqc daic, weic zuqc maaih benx gong oc. Mbuo mangc Gong-Zoh Sou 35 zaang da'nyeic yiemc mingh taux da'faam yiemc oc. Cuotv I^yipv Sou 35 zaang da'nyeic yiemc taux da'faam yiemc Ging-Sou naaiv gorngv, meih mbuo longc juqv hnoi zoux gong, mv baac siec hnoi wuov hnoi se dingh gong hnoi, oix zuqc hitv kuonx, se cing-nzengc nyei hnoi funx bun Ziouv. Wuov hnoi haaix dauh zoux haaix nyungc gong oix zuqc daix daic. Dingh gong hnoi yiem meih mbuo biauv liemh maiv dungx buov douz. Se gorngv mbuo oix ei dongh I^saa^laa^en Mienh nyei lingc leiz dingh gong nyei hnoi nor, hnangv nor oc, buov douz zuov zuqc daic, nzaaux zaangh yaac zuqc daic. Weic zuqc haaix nyungc oc? Saauv Mienh Sou 15 zaang 32 yiemc mingh taux 36 yiemc Ging-Sou hnangv nor gorngv, I^saa^laa^en Mienh yiem deic-bung-huaang wuov zanc, buatc dauh mienh doix dingh gong hnoi mingh gaeqv zaangh. Buatc ninh mbuo wuov deix mienh ziouc dorh ninh mingh taux Mose caux Aalon caux baeqc fingx wuov. Ninh mbuo wuonx jienv wuov dauh mienh, maiv gaengh hiuv duqv cing oix zuqc hnangv haaix nor zoux bun ninh. Ziouv gorngv mbuox Mose, Naaiv laanh mienh zungv oix zuqc daic. Zuangx baeqc fingx oix zuqc dorh ninh cuotv ga'nyiec ziqc ndopv-liuh ciangv, zorqv la'bieiv zong daic ninh. Zuangx baeqc fingx ziouc dorh ninh cuotv ga'nyiec ndopv-liuh mingh, zorqv la'bieiv zong daic ninh, hnangv Ziouv mbuox Mose nor. Loz-ngaengc waac dingh gong hnoi benx hitv kuonx hnoi, benx cing-nzengc nyei hnoi, benx buoqc zaangc nyei hnoi naaic ndongc naaiv jienv oc. Zoux haaix nyungc gong oix zuqc daic. So mbuo zuqc hiuv duqv taux, mbuo gorngv taux dingh gong hnoi nor, mbuo zuqc jangx jienv ih hnoi naaiv benx buoqc zaangc nyei hnoi. Naaiv mv zeiz benx mbuo nyei dingh gong hnoi. Zeiz lorqc, mbuo dingh gong mv zuqc zoux gong oc. Mv baac naaiv mv zeiz dongh dingh gong hnoi yiem Ging-Sou nyei hnoi. Dingh gong nyei hnoi, hitv kuonx nyei hnoi naaic benx Sabbath yiem loz-ngaengc waac naaic hnangv nor. Zorqv meih zoux gong hnangv nor nor zuqc daic aqv. Mv baac mbuo zuqc bieqc hnyouv oc, naaiv naaic Tin-Hungh gunv jienv ninh mbuo, Tin-Hungh goux jienv ninh mbuo, Tin-Hungh zanc-zanc mangc jienv ninh mbuo. Janx nyei waac heuc theocracy. Tin-Hungh naaic ninh lungh muonz zanc oc, ninh longc mbuonx longc douz goux jienv ninh mbuo. Lungh hnoi zanc naaic hnangv mbuonx nor goux jienv ninh mbuo. Tin-Hungh nyei njang-laangc zanc-zanc caux ninh mbuo yiem. Ninh mbuo yiem lingc yiem leiz nyei buoz-ndiev, ih zanc mbuo yiem en nyei buoz-ndiev. Yo^han Sou mbuo buatc oc, ninh mbuo Yesu taux daaih oc, liuz Yesu doz benx dauh maaz mienh liuz, ninh mbuo Faa^li^si Mienh mangc jienv mangc gaax Yesu zoux haaix nyungc gong yiem dingh gong nyei hnoi nyei fai. Liuz wuov zuqc hnoi maaih dauh mienh yiem toi m'zing maengh nyei mienh oc. Liuz wuov zuqc hnoi maaih deix, ninh Yesu zorc wuov dauh mienh nyei m'zing nongx liuz oc, maaih deix Faa^li^si Mienh gorngv, ninh tengx zorc m'zing mangc duqv buatc liuz oc, mv deix mienh gorngv, O, naaic ninh mv zeiz yiem Tin-Hungh daaih. Naaic mv zeiz yiem Tin-Hungh daaih weic zuqc ninh zoux nyei sic naaic dorngc dingh gong hnoi nyei leiz. Tin-Hungh mbuox ninh mbuo dingh gong hitv kuonx naaic benx cing-nzengc nyei hnoi, benx bun ninh mbuo longc ziangh hoc buoqc zaangc Tin-Hungh, benx ziangh hoc fu-sux Tin-Hungh nyei hnoi oc. Mv hnoi naaiv juqv hnoi zoux gong, siec hnoi dingh gong, 6 hnyangx wetv ndau, 7 hnyangx dingh gong mv zuqc zoux. Tin-Hungh bun ninh mbuo I^saa^laa^en Mienh nyei fingx naaic bun ninh mbuo dingh gong hitv kuonx naaic benx cing-nzengc nyei hnoi, benx ninh mbuo hitv ninh mbuo kuonx bun ninh mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh oc. Mv baac liuz I^saa^laa^en nyei mienh mv fingx oc, ninh mbuo jaa ziex nyungc lingc nyei, zoux gorx ninh mbuo zoux fiev jienv mingh, fiev jienv mingh, ninh mbuo jaa gorx maaih 1521 nyungc dorngc dingh gong hnoi nyei lingc. Tin-Hungh bun yietc diuh lingc hnangv oc, mv baac ninh mbuo fiev 1521, ninh mbuo fiev gorx, se gorngv meih mingh haaix ndau yiem meih nyei biauv jiu muo, naetv zuqc meih heh oc, fai naetv zuqc meih lui-houx, meih porqv ndutv fai meih gorngv meih puotv jiu muo oc, naaic benx zoux gong. Ninh mbuo hnangv nor zoux, se gorngv jai ndauc jaux yiem dingh gong hnoi mv haih nyanc mv duqv. Ninh mbuo zoux gorngv benx lingc benx leiz hoic ninh mbuo mi'aqv. Tin-Hungh oc, liepc mv hnoi daaih benx ninh mbuo buoqc zaangc nyei hnoi, benx cing-nzengc nyei hnoi. Mv baac I^saa^laa^en Mienh dorh mv diuh lingc daaih zoux hniev zoux hoic ninh mbuo. Mbuo jangx duqv haic Yesu nyei sai-gorx mbuo jiex jauv oc, hnyouv sie daaih mv dorv mbiauh, ninh mbuo gorngv, Orv, naaic zoux mv duqv, naaic benx dingh gong nyei hnoi. Yesu gorngv mbuox ninh mbuo, Yesu gorngv mbuox mv deix Faa^li^si Mienh, mbuox ninh mbuo gorngv Yesu naaic mv diuh lingc naaic bun ninh mbuo hitv kuonx. Mv baac ih zanc Yesu Giduc oc, benx ninh mbuo nyei hitv kuonx nyei hnoi. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv yiem Maako Sou da'faam zaang da'nyeic taux da'feix ninh gorngv maaih deix mienh lorz jauv gox Yesu. Ninh mbuo ziouc cienh mangc gaax Yesu longc dingh gong nyei hnoi zoux haaix nyungc nyei fai oc, zorc wuov dauh mienh nyei fai. Yesu mbuox buoz waaic wuov dauh mienh oc, maaih dauh mienh buoz waaic liuz ninh cienh jienv mangc gaax. Liuz Yesu mbuox wuov dauh mienh daaih naaiv, daaih taux yietc zungv zuangx mienh nza'hmien liuz, ninh ziouc naaic gaax zuangx mienh, Ei mbuo nyei leiz dingh gong hnoi naaic zoux duqv haaix nyungc? Mbuo jangx jauv ninh mbuo fingx gorngv dingh gong hnoi zoux mv duqv 1500 lengh nyungc oc. Liuz Yesu naaic gaax ninh mbuo mv deix Faa^li^si Mienh oc, Dingh gong hnoi naaic zoux duqv haaix nyungc? Haih zoux longx fai haih zoux waaic? Haih njoux maengc fai haih hoic maengc? Mv baac mv maaih dauh ko lo, weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv nyei, dingh gong hnoi zoux longx nyei sic duqv nyei. Wuov nzunc hnoi nor mbuo mangc taux oc, mbuo buatc taux da'yietv oc, mbuo buatc taux Tin-Hungh dingh gong hitv kuonx weic zuqc ninh zeix nyungc-nyungc daaih. Mbuo mangc taux laengz ngaengc waac nyei hitv kuonx oc, bun lengc jeiv bun taux I^saa^laa^en Mienh hnangv. M'deix i nyungc naaic yie mingh siepv nyei oc, weic zuqc yie mv oix njaaux taux deix nyungc haaix camv, mv baac yie oix njaaux taux bun mbuo jiu-baang ih zanc oc, Janx nyei waac heuc Calvary Rest, pertain to church oc, mbuo jiu-baang mienh ziepc nzaangc jaax nyei hitv kuonx, dingh gong nyei hnoi fai mbuo dingh gong hitv kuonx yiem Ziouv Yesu Giduc fai benx buoqc zaangc nyei hnoi bun taux mbuo, bun taux jiu-baang mienh oc. Yie longc ziangh hoc gauh camv deix. Ih jaax nyei jiu-baang mienh oc, fai sienx Yesu nyei mienh, mbuo hitv kuonx yiem Yesu Giduc, fai mbuo dingh gong oc, weic hitv yiem Yesu zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax. Mv diuh lingc naaiv oc, bun taux mbuo hnangv naaiv oc. 10 diuh lingc naaiv yiem loz-ngaengc waac bun taux I^saa^laa^en nyei mienh, mv baac yiem siang-lingc bun taux mbuo naaic hitv kuonx nyei hnoi naaic bun mbuo hnangv nor aqv. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo daaih hitv kuonx nyei hnoi naaic benx mbuo mienh nyei waac heuc buoqc zaangc nyei hnoi. Buoqc zaangc nyei hnoi oc, benx da'yietv wuov hnoi hnangv ih hnoi nor. Mbuo haih hitv kuonx yiem Yesu Giduc zoux nyei gong. Zinh ndaangc oc, Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau liuz ninh hitv kuonx weic zuqc ninh zoux nyei gong ziangx mi'aqv. Mv baac weic zuqc zuiz bieqc baamh gen daaih Tin-Hungh aengx jiez gorn zoux gong. Liuz Tin-Hungh ginv yietc fingx I^saa^laa^en Mienh daaih bun yietc diuh lingc ninh mbuo, heuc ninh mbuo hitv kuonx oc. Yiem juqv hnoi zoux gong, siec hnoi hitv kuonx, bun ninh mbuo buoqc zaangc, bun ninh mbuo dingh hitv kuonx, benx cing-nzengc nyei hnoi bun ninh mbuo fingx. Mv baac yiem mbuo jiu-baang nyei ziangh hoc Tin-Hungh bun mbuo hitv kuonx oc, yiem Yesu Giduc zoux ziangx nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax. Weic naaiv maiv dungx bun haaix dauh weic meih mbuo nyanc fai hopv fai zipv nyei leiz fai bieqc siang-hlaax siang-heix fai dingh gong nyei hnoi nyei leiz daanh meih mbuo. Ko^lo^si Sou da'nyeic zaang 16 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh dongh mv deix hnoi, mv deix mangc hnoi jauv, mv deix ziangh hoc jauv naaic mv zeiz. Mbuo sienx Tin-Hungh naaic mbuo hitv yiem Yesu Giduc mi'aqv. Ninh gorngv leiz naaic hnangv nor, Tin-Hungh oc, Zaangc Diex naaic ninh hitv kuonx oc, weic zuqc ninh zeix nyungc-nyungc daaih ninh hitv. Liuz zuiz bieqc baamh gen ninh aengx jiez gorn zoux gong. Liuz I^saa^laa^en Mienh oc, ninh mbuo hitv kuonx oc, weic zuqc ninh mbuo siec hnoi liuz ninh mbuo zoux gong kouv, ninh mbuo hitv kuonx daaih dingh hnamv taux buoqc zaangc Tin-Hungh nyei, benx dingh gong nyei hnoi, benx wuov da'cietv hnoi, benx a'hnoi. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo ih hnoi benx da'yietv wuov hnoi, benx buoqc zaangc nyei hnoi, benx Ziouv nyei hnoi, naaiv benx mbuo nyei dingh gong hitv kuonx nyei hnoi. Weic naaiv yiem da'nyeic Ko^lin^to Sou da'hmz zaang 17 yiemc oc, sienx Yesu nyei mienh mbuo hitv kuonx yiem siang-zeix daaih nyei nyungc-nyungc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, wuov dauh benx siang-zeix daaih nyei. Mbuo hitv kuonx yiem Yesu oc, weic zuqc ninh zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, ninh daic ninh gorngv ziangx mi'aqv. Ih zanc ninh zueiz jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx. Liuz mbuo daaih hitv kuonx yiem Yesu zoux nyei, mbuo daaih hitv yiem Yesu Giduc zoux nyei gong. Yesu daaih zuoqc mbuo nyei zuiz. Weic zuqc ninh zoux haaix nyungc oc, ninh yiem ziepc nzaangc jaax ninh gorngv nzoih zunh aqv. Nzoih zunh aqv loh, ninh zoux ziangx mi'aqv. Dunh yunh aqv, ninh zoux ziangx mi'aqv. Yo^han Sou 19 zaang 30 yiemc. Yesu zoux ziangx zuoqc mienh nyei gong oc. Yesu daaih naaic ninh zuoqc mbuo zuiz-mienh, zuiz mbuo nzuonx, ninh zuqc daic weic bun mbuo duqv ziangh jienv, ninh nziaamv nzaaux mbuo. Zinh ndaangc ninh longc saeng-kuv fiqv zuiz, ih zanc Yesu nyei nziaamv liouc yietc nzunc dorngx yietc liuz, zuoqc mbuo nzuonx daaih. Mv baac yiem Hipv^lu Sou ninh gorngv, mv baac Giduc weic zuiz siev ninh ganh nyei maengc, zoux ziec nyei ga'naaiv, yietc nzunc oc, ninh gorngv ziec yietc nzunc dorngx yietc liuz aqv. Nqa'haav ninh zueiz jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx. Yiem loz-ngaengc waac ziangh hoc naaic, sai mienh mv haih duqv zueiz oc. Mv baac weic zuqc Yesu zoux ziangx gong, ninh zueiz jienv Zaangc Diex mbiaauc maengx. Naaiv jienv nyei bun mbuo yiem loz-ngaengc waac sai mienh naaic, ninh mbuo zoux nyei gong naaic mv maaih hnoi ziangx, yietc hnyangx yietc hnyangx zanc-zanc oix zuqc ziec jienv ziex nyungc nyei. Mv baac Yesu ninh ziec nzunc dorngx yietc liuz, ninh nyei nziaamv nzaaux nzengc mbuo. Mv baac Yesu zoux ziangx ninh nyei gong oc, ninh longc ninh ganh nyei nziaamv oc benx ziec nyei ga'naaiv zuoqc mbuo yietc nzunc dorngx yietc liuz. Ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo bangc kaux Tin-Hungh, mbuo hitv kuonx yiem Yesu Giduc, yiem hitv kuonx yiem Yesu zoux nyei gong. Weic naaiv Matv^taai Sou oc 12 zaang 28 yiemc gorngv, meih mbuo haaix dauh kouv hnangv nyiex ga'naaiv hniev nor, hniev haic yiem mbuo nyei maengc naaic. Mbuo nyiex ga'naaiv hniev nyei mienh oix zuqc daaih hitv kuonx yiem ninh. Ih zanc oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo hitv kuonx yiem Yesu. Hitv kuonx yiem Yesu oc, weic zuqc haaix nyungc oc? Ninh gorngv, yie oix bun meih mbuo hitv kuonx dingh gong. Naaiv se weic bun mbuo duqv longx mv zeiz hoic. Mv hnoi nor daaih buoqc zaangc nyei hnoi naaic hitv kuonx naaic mv zeiz hoic mbuo. Hnangv yie gorngv mbuo nyei deic-bung oc, maaih ziex dauh mv maaih ziangh hoc hitv kuonx, zoux ziex nyungc hoic gorn mbuo nyei maengc. Ninh ziangh hoc naaic mbuo nyei sin aah, mbuo hitv kuonx nyei ziangh hoc naaic mv daan gorngv longc ziangh hoc buoqc zaangc hnangv. Hitv kuonx nyei ziangh hoc naaic bun mbuo nyei sin aengx zorc mbuo ganh nyei sin. Hipv^lu Sou 4 zaang 9 yiemc mingh taux 10 yiemc gorngv, hnangv naaic weic Tin-Hungh nyei baeqc fingx aengx maaih norm doqc dingh gong hitv kuonx hnoi, weic zuqc haaix dauh duqv bieqc Tin-Hungh bun nyei hitv kuonx dorngx, wuov dauh duqv dingh ninh ganh nyei gong, duqv dingh ninh ganh nyei gong hitv kuonx hnangv Tin-Hungh dingh gong hitv kuonx nor. Sienx Yesu nyei mienh hitv kuonx yiem Yesu zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, weic zuqc Yesu zuoqc mbuo nzuonx daaih, ih zanc mbuo mingh taux hitv yiem ninh, hitv yiem ninh zoux nyei gong, mbuo bangc kaux Yesu zoux nyei gong, mbuo kouv oc, mbuo daaih lorz ninh. Naaiv naaic eix leiz naaic hnangv nor bun taux mbuo. Mbuo nyei maengc mbuo maaih kouv mbuo daaih lorz Tin-Hungh, weic zuqc ninh daaih zuoqc mbuo nzuonx daaih. Sienx Yesu nyei mienh oc, wuov nzunc hnoi mbuo gorngv taux gorngv, ih zanc yiem mbuo nyei jiu-baang nyei ziangh hoc mbuo hitv kuonx naaic, hitv kuonx yiem Yesu, mbuo dingh gong fai Ziouv nyei hnoi naaiv yiem Laauc Yaangh Sou naaic. Laauc Yaangh Sou 1 zaang 10 yiemc ninh gorngv maaih norm Ziouv nyei hnoi. Mv hnoi naaiv Ging-Sou camv nyei gorngv taux gorngv Ziouv nyei hnoi oc, benx buoqc zaangc nyei hnoi. Ninh mbuo heuc Ziouv nyei hnoi weic zuqc mv hnoi naaiv lengc jeiv fungx bun Tin-Hungh. Mv hnoi naaiv lengc jeiv mbuo zorqv mbuo nyei maengc daaih bun Ziouv. Juqv hnoi naaic bun ziangh hoc mbuo zoux ziex nyungc, mv baac mv hnoi naaiv lengc jeiv hnoi zuqv zorqv daaih oc benx Ziouv nyei hnoi. Ziouv nyei hnoi naaic benx Sunday, benx da'yietv jiex norm hnoi. Weic zuqc haaix nyungc oc? Sienx Tin-Hungh nyei mienh longc buoqc zaangc ceng Tin-Hungh nyei hnoi naaiv benx mbuo nyei dingh gong hitv kuonx nyei hnoi. Mbuo dingh jienv gong, mbuo hitv kuonx nyei hnoi yiem Ziouv nyei hnoi oc. Mbuo mangc taux Tin-Hungh dingh gong, mbuo ninh hnamv taux ninh zoux nyei ga'naaiv longx haic. Mv baac weic zuiz bieqc daaih ninh zuqc zoux jienv gong mingh. Yiem loz-ngaengc waac I^saa^laa^en Mienh dingh gong nyei hnoi naaic gengh cing-nzengc nyei hnoi, gengh hniev haic, haaix dauh zoux dorngc zuiz oc zuqc daic wuov zanc. Mv baac mbuo yiem ih zanc sienx Tin-Hungh nyei mienh daaih oc, mbuo camv nyei mbuo mv bieqc hnyouv taux dingh gong hitv kuonx nyei ziangh hoc. Maaih mienh camv ninh naaic taux yiem dieh norm deic-bung ninh naaic taux maaih deix mienh ninh mbuo huaang zaang nyei daaih taux hnangv zoux leiz baaix nor hnangv. Ninh mbuo daaih taux naaiv naaic ninh mbuo hnamv jienv dieh nyungc mi'aqv. Yiem dieh norm deic-bung oc, ninh mbuo taux daaih naaic ninh mbuo zungv hnamv jienv dieh norm dorngx zuqc zoux nyei gong. Naaic benx mbuo nyei dingh gong, benx Ziouv nyei hnoi nyei fai? Benx mbuo nyei hitv kuonx nyei hnoi nyei fai yiem mbuo nyei maengc naaic? Ziouv nyei hnoi benx Sunday nyei hnoi, dongh mv hnoi naaiv benx sienx Giduc mienh longc benx buoqc zaangc nyei hnoi. Mbuo dingh jienv mbuo hitv kuonx oc yiem Yesu Giduc. Ziouv nyei hnoi naaiv hnangv loz-ngaengc waac mienh benx dingh gong nyei hnoi. Mbuo mangc taux mv hnoi naaiv benx cing-nzengc nyei hnoi. Weic haaix nyungc mbuo dongh mv hnoi buoqc zaangc Tin-Hungh? Yiem naaiv Sunday dongh mv hnoi benx da'yietv mv hnoi naaiv buoqc zaangc Tin-Hungh, benx hitv kuonx nyei hnoi bun taux mbuo oc. Yie saauv ziex nyungc bun mbuo mangc taux oc, weic haaix nyungc Ging-Sou nyei ziangh hoc longc ih hnoi benx buoqc zaangc hnoi. Da'yietv nyungc oc, weic Yesu nangh yiem da'yietv hnoi. Yesu daic liuz paan nangh daaih yiem ih hnoi oc. Da'yietv wuov hnoi benx buoqc zaangc nyei hnoi, benx Ziouv nyei hnoi. Yiem Maako Sou 16 zaang 2 yiemc caux 19 yiemc, Matv^taai Sou 28 zaang 1 yiemc, dongh da'yietv wuov hnoi oc, Yesu daic liuz paan nangh daaih. Mbuo buoqc zaangc yiem Yesu daic liuz paan nangh daaih nyei hnoi, weic benx mbuo buoqc zaangc nyei hnoi benx da'yietv hnoi. Sienx Yesu mv daan gorngv ninh paan nangh liuz hnangv oc, ninh daaih lorz ninh sai-gorx mbuo yiem da'yietv wuov hnoi. Yesu daic liuz paan nangh daaih oc, sai-gorx mbuo gapv zunv daaih yiem da'yietv jiex nzunc Yesu daaih lorz ninh sai-gorx mbuo yaac yiem dongh da'yietv jiex wuov hnoi, yiem buoqc zaangc nyei hnoi. Yo^han Sou 20 zaang 19 yiemc. Mv daan hnangv oc, Tin-Hungh paaiv ninh sai-gorx mbuo mingh zunh kuv fienx yiem da'yietv wuov hnoi, yiem buoqc zaangc nyei hnoi, yiem Ziouv nyei hnoi. Yo^han Sou 20 zaang 21 yiemc gorngv, Yie nyei Die hnangv haaix nor paaiv yie, yie yaac hnangv paaiv wuov nor. Sai-gorx mbuo duqv zipv Singx Lingh yaac yiem da'yietv wuov hnoi. Yiem ih hnoi dongh buoqc zaangc nyei hnoi, Ziouv nyei hnoi, ninh mbuo duqv zipv Singx Lingh dongh wuov hnoi. Mv daan hnangv, mbuo jiu-baang jiez gorn yaac yiem da'yietv jiex wuov hnoi. Yiem Gong-Zoh Sou mbuo buatc nyei oc, mbuo buatc yietc nyungc jienv nyei jiu-baang oc, ndaangc ninh mbuo mv gaengh heuc jiu-baang, sienx Yesu mienh, Ih hnoi benx hnoi dongh jiu-baang jiez gorn daaih. Yiem Laauc Yaangh Sou buonv sou mbuo buatc nyei oc, da'yietv wuov hnoi mbuo buatc oc, maaih hnoi Ziouv nyei hnoi benx da'yietv wuov hnoi. Zoux nzunc nzunc mbuo buatc da'yietv wuov hnoi, buoqc zaangc nyei hnoi, Ziouv nyei hnoi, mv deix zungv hnoi naaiv benx yietc hnoi dongh mbuo zorqv daaih longc dingh jienv mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh, dingh jienv mbuo hnamv taux Tin-Hungh. Jiu-baang mienh oc, ninh mbuo siou fongc horc yiem da'yietv jiex wuov hnoi. Maaih leiz gorngv ninh mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh. Zinh ndaangc ziex doic jiu-baang taux ih zanc oc, 2000 hnyangx taux ih zanc oc, buoqc zaangc nyei mienh ninh mbuo buoqc zaangc yiem ih hnoi benx da'yietv wuov hnoi, benx Yesu paan nangh nyei hnoi, benx Yesu liepc jiu-baang nyei hnoi, benx Yesu paaiv jiu-baang mienh mingh zunh kuv fienx nyei hnoi. Naaiv jienv nyei bun mbuo, weic naaiv ih hnoi mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo buoqc zaangc yiem da'yietv wuov hnoi. Ih hnoi naaic benx da'yietv. Sortv mbuo mangc taux mbuo nyei calendar oc, mbuo buatc nyei oc, da'yietv jiex wuov hnoi naaic daaih yiem ba'kuang bung oc. Sunday naaic daaih benx da'yietv wuov hnoi, Saturday benx da'cietv wuov hnoi, liuz benx dingh gong nyei hnoi bun taux I^saa^laa^en Mienh. Mv baac mbuo naaic buoqc zaangc yiem da'yietv wuov hnoi, hnoi naaic benx mbuo nyei dingh gong nyei hnoi. Naaic jienv nyei bun mbuo dingh gong hitv kuonx hnoi se cing-nzengc nyei hnoi. Ih zanc mbuo dingh gong hitv kuonx yiem Yesu oc, yiem Ziouv nyei hnoi, yiem da'yietv wuov hnoi, yiem buoqc zaangc nyei hnoi, mbuo zorqv ziangh hoc daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Hipv^lu Sou 20 zaang 25 yiemc ninh gorngv, mv dungx guangc guenx hnangv maaih mienh guangc guenx mv buoqc zaangc Tin-Hungh. Buoqc zaangc Tin-Hungh naaic benx longx, mv zeiz benx hoic mbuo nyei. Naaiv naaic benx longx gorx bun mbuo nyei ziangh hoc mbuo zorqv daaih bun muangx taux Tin-Hungh waac, bun mbuo dorh mbuo nyei maengc mingh bun Tin-Hungh zorc mbuo, tengx mbuo, nunz mbuo, gorngv hemx mbuo, zorc mbuo nyei maengc. Naaiv jienv nyei oc. Yie mangc taux naaiv, mv hnoi naaiv longx gorx bun mbuo hnangv haaix nor. Zinh ndaangc oc, yie mv piqv ndiangx jiex, mv baac ih zanc nqoi maaih deix baav nyei maa mbuo ninh mbuo zuqc buov douz yiem ninh mbuo biauv, oix zuqc piqv ndiangx. Liuz yie maaiz duqv zung bouv daaih, mv zung bouv naaiv mv zeiz laaic nyei bouv, piqv ndiangx nyei bouv oc. Mv baac yie gorngv norm waac-fangx bun mbuo mangc taux hnangv dingh gong nyei hnoi nor nyei. Maaih deix mienh piqv ndiangx nyei mienh oc, piqv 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 dangh ndiangx oc, bouv ndorngv daaih liuz zueiz jienv wuov ndau oc, corc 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 bouv, njoux bouv oc. Maaih deix gorngv meih guangc ziangh hoc hnangv haaix, meih zueiz jienv naaic, corc meih piqv nor zungv gauh duqv gauh camv hnangv, meih bouv ndorngv daaih meih zueiz jienv naaic nzioux m'zung bouv naaic meih guangc ziangh hoc hnangv, mv zeiz oc. Se gorngv piqv ndiangx nyei mienh ninh mbuo hiuv duqv, se gorngv bouv ndorngv meih zueiz jienv ndau njoux m'zung bouv lorqc, meih njoux liuz nor jiez gorn aengx piqv nor, meih piqv duqv gauh henv yaac piqv duqv gauh camv. Mbuo nyei maengc mv baac da'hnangv bouv nor nyei. Sortv mbuo longc zoux gong, longc mingh mingh daaih daaih, ziangh hoc zoux gorx kouv gorx, mbuo nyei sin zungv mau gorx kouv gorx. Mbuo mv duqv hitv kuonx nor, mbuo zoux haaix nyungc yaac mv maaih noic, zoux haaix nyungc mv maaih qaqv, zoux haaix nyungc mv maaih za'eix benx. Mv baac se gorngv meih gengh hitv liuz kuonx nor, meih zoux haaix nyungc gauh henv nzengc mi'aqv. Zinh ndaangc hnangv mbuo nyiex ga'naaiv nor, yietc diuh jauv kouv nyei go nor, nyiex jienv dangh kuonx mv hitv nor, nyiex jienv taux biauv nor, yangh haaix lauh go, yangh jauv zauh mbiec mingh gauh donx deix, gauh donx deix, jaa hniev deix diqc daanx mingh gauh donx deix. Mv baac se gorngv meih hitv liuz kuonx oc, hitv liuz kuonx hopv liuz wuom oc, meih jiez gorn aengx nyiex jienv mingh wuov douc, meih gauh henv, meih aengx jiez gorn meih aengx mingh gauh siepv nor, aengx taux biauv gauh siepv deix. Meih nyei maengc naaic hnangv nor bun taux meih oc. Bouv naaic hnangv nor nyei, yiem mbuo nyei maengc naaic hitv kuonx naaic hnangv nzioux hieqv nor. Se gorngv meih hitv kuonx oc, meih nyei sin wangc siangx daaih, meih nyei maengc duqv jorm yiem Tin-Hungh oc, meih zoux haaix nyungc yaac gauh henv, gauh wangc siangx, gauh henv, gauh longx. Naaic hnangv nor, naaic hnangv battery nor, cie naaic hnangv nor, zorqv meih cie naaic battery daic jienv mingh, daic jienv mingh oc, meih mv maaiz siang fai meih mv cortv oc, zoux douc nor ninh daic daic jienv mingh. Mv baac meih yietv cortv liuz meih maaiz siang daaih an jienv oc, ninh gauh henv jienv mingh wuov douc aqv. Liuz mingh yaac gauh henv yaac gauh longx bun meih. Dingh gong nyei ziangh hoc, hitv kuonx nyei ziangh hoc naaic, buoqc zaangc nyei hnoi naaic horpc zuqc benx a'hneiv nyei hnoi bun taux mbuo. Juqv hnoi naaic mbuo maaih zoux ziex nyungc yiem mbuo nyei maengc mbuo daaih ceng jienv Tin-Hungh nyei oc. Mv baac siec hnoi naaiv benx yietc hnoi da'yietv jiex hnoi naaic, mbuo zorqv yietc hnoi daaih oc, benx da'yietv norm hnoi yiem mbuo buoqc zaangc naaiv. A'hneiv gorngv mbuox mbuo oc, weic zuqc Yesu daic liuz paan nangh daaih mbuo juangc jienv a'hneiv, mbuo juangc jienv zieqv duqv gorngv mbuo naaic duqv yietc liuz nyei maengc nyei mienh. Mbuo juangc jienv fu-sux Tin-Hungh, mbuo juangc jienv ceng Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih. Mbuo zuqc a'hneiv gorngv benx hnoi daaih, mv zeiz gorngv hnangv janx waac gorngv drag oc. O, ih hnoi yie zuqc mingh zoux leiz-baaix. Se gorngv meih dongh nyungc mienh weic zuqc meih bieqc dorngc hnyouv Ging-Sou mingh, meih yaac mv hiuv duqv dauh Tin-Hungh dongh ninh dingc ziangx yietc hnoi bun meih hitv kuonx nyei hnoi, bun meih longc ziangh hoc caux ninh buoqc zaangc, caux ninh jiu tong nyei hnoi. Se gorngv meih gengh maaih jiu tong caux Zaangc Diex, meih bieqc hnyouv taux ninh nyei mauv, ninh nyei mouz deic, mv deix zungv lingc naaiv ninh bun taux naaic goux jienv meih, heuc meih mv duqv zaangc dorngc zienh, mv dungx longc miuc-fangx zoux weic zuqc hoic meih ganh nyei maengc, hoic meih nyei fun, hoic meih nyei faqv, hoic ziex doic mienh. Mv dungx la'guaih longc Ziouv nyei mbuox weic zuqc meih zoux naaiv dorngc Tin-Hungh. Liuz oix zuqc meih oix zuqc hitv kuonx yiem meih nyei maengc, oix zuqc buoqc zaangc Tin-Hungh yiem meih maengc. Mv deix zungv naaiv tengx duqv meih. Mv zeiz gorngv benx leiz hoic meih nyei. Se gorngv mbuo gorngv mbuo sienx Tin-Hungh daaih mv baac mv oix mingh buoqc zaangc Tin-Hungh naaic, ninh mbuo bieqc hnyouv dorngc sienx Tin-Hungh nyei eix leiz. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc mbuox ninh mbuo taux, mbuox ninh mbuo taux buoqc zaangc nyei eix leiz naaic haaix nyungc. Mv daan hnangv, se gorngv ih hnoi mbuo zorngv mbuo benx siang-yungz jiex daaih nyei mienh, mbuo hitv kuonx yiem Yesu nyei mienh, mbuo daaih buoqc zaangc yiem da'yietv hnoi nyei mienh, mbuo gengh a'hneiv gorx mangc duqv taux mv hnoi daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo mv zeiz hnangv cin hnoi lingc nor. Jangx jienv, I^saa^laa^en Mienh oc, ninh mbuo lingc ninh mbuo leiz, Tin-Hungh goux jienv, gunv jienv ninh mbuo oc, nzaaux zaangh aengx zuqc daic, buov douz zuqc daic, maaih ziex nyungc lingc hoic gorngv ninh mbuo oc. Mv baac Yesu gorngv ninh daaih bun mbuo duqv bungx nqoi. Mbuo yiem Tin-Hungh nyei en nyei ziangh hoc, mv diuh lingc naaiv njaaux taux mbuo naaic, heuc mbuo daaih buoqc zaangc Tin-Hungh, heuc mbuo hitv kuonx yiem Yesu zoux daaih nyei gong. Yesu zoux ziangx nyei gong naaic, mbuo bangc kaux Yesu. Haaix dauh kouv, nyiex ga'naaiv kouv yiem mbuo nyei maengc, daaih hitv kuonx yiem Yesu. Horpc zuqc mbuo nyei maengc naaiv maaih ziex nyungc kouv yiem mbuo nyei maengc oc. Juqv hnoi naaic zoux gong janx hoic mbuo fai ni? Yiem biauv hmuangv doic gorngv nyauv bun mbuo fai ni? Mv maaih haaix dauh bieqc hnyouv mbuo fai ni? Horpc zuqc mbuo daaih baaux nzung ceng Tin-Hungh, horpc zuqc orn duqv mbuo nyei hnyouv. Sorng mbuo gan longx Tin-Hungh, horpc zuqc Tin-Hungh nyei waac nuqv taux mbuo nyei maengc, bun mbuo maaih orn-lorqc, bun mbuo nyei hnyouv aengx henv jiex daaih, aengx fingv jiex daaih. Nzunc baav oc, mbuo nyei maengc hnangv douz nor daic jienv mingh, daic jienv mingh. Mbuo daaih buoqc zaangc Tin-Hungh naaic hnangv nziaaux nor, buonc taux mbuo nyei douz, laeh bun mbuo douz aengx zieqc daaih, aengx fingv jiex daaih yiem mbuo nyei maengc. Naaic hnangv nor, Yesu gorngv mengh nyei mbuox mbuo, yie gorngv mengh nyei mbuox mbuo, meih mbuo haaix dauh kouv hnangv nyiex ga'naaiv hniev, gunv daaih yie naaiv, yie oix bun meih mbuo hitv kuonx. Yesu hnangv nor gorngv yiem Matv^tai Sou 11 zaang 28 yiemc. Mbuo duqv hoqc taux buo nyungc dingh gong hitv kuonx nyei ziangh hoc. Buo nyungc hitv kuonx oc, mbuo mv duqv bieqc hnyouv dorngc. Mbuo yiem jiu-baang, mbuo benx jiu-baang nyei mienh mv duqv bieqc hnyouv dorngc. Tin-Hungh dingh gong hitv kuonx weic zuqc ninh mangc taux ninh zeix nyei ga'naaiv. Naaiv bun taux Tin-Hungh. Mbuo buatc I^saa^laa^en nyei mienh dingh gong hitv kuonx oc, weic Tin-Hungh caux ninh mbuo maaih laengz ngaengc waac. Mv baac naaiv mv zeiz bun taux mbuo. Ih zanc oc, jiu-baang mienh ninh mbuo dingh gong hitv kuonx yiem Yesu Giduc zoux ziangx nyei gong. Jiu-baang mienh hitv kuonx yiem Yesu. Mv baac mbuo daaih buoqc zaangc Tin-Hungh yiem da'yietv wuov hnoi. Mbuo hitv kuonx naaic yiem Yesu, daaih buoqc zaangc naaic yiem da'yietv wuov hnoi, Sunday wuov hnoi, benx Ziouv nyei hnoi, benx buoqc zaangc nyei hnoi. Hnangv nor yie naaic gaax mbuo oc, mbuo maaih haaix dauh maaih haaix nyungc kouv yiem mbuo nyei maengc? Mbuo mv zuqc gorngv mbuox yie oc, mv baac mbuo haih gorngv mbuox Tin-Hungh, Ziouv aac, yie maaih naaiv nyungc nyiex jienv kouv yiem yie nyei maengc. Yie gengh haiz hniev haic, ngatv jienv yie gengh njiec aiv haic. Yesu gorngv oc, mbuo daaih hitv kuonx yiem ninh. Maaih deix mbuo maaih hitv kouv nyei jauv yiem mbuo nyei hnyouv. Kungx Yesu ganh hnangv haih tengx mbuo jaiv heng nyei jauv, jaiv nzauh nyei jauv. Mbuo maaih deix hniev jauv yiem ziex nyungc nyei oc. Mv gunv yiem hmuangv doic, yiem gong fai ni, yiem laangz zong fai ni, yiem haaix nyungc fai ni, yiem baengc nyei jauv fai ni, yiem fu'jueiv fai ni, maaih deix maaih ziex nyungc hniev weic zuqc maaih muoz-doic cien-ceqv leih Tin-Hungh go fai ni, mv hiuv duqv Tin-Hungh fai ni. Mv gunv mbuo maaih haaix nyungc hniev oc, mbuo gunv tutv njiec daaih yiem Yesu Giduc. Weic zuqc Yesu Giduc zoux nyei gong, Yesu tengx jienv mbuo, bun mbuo nyiex nyei ga'naaiv haih heng njiec, bun mbuo haih tutv njiec yiem Yesu Giduc oc. Yiem diuh lingc naaiv longx haic bun mbuo, bun mbuo daaih dingh, bun mbuo daaih hitv kuonx yiem Yesu zoux nyei gong, weic zuqc Yesu zoux nyei gong naaic ziangx mi'aqv. Naaiv longx bun mbuo, Tin-Hungh gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo haih hnangv nor zoux. Yietc nyungc jienv nyei bun mbuo, mv hnoi naaiv longc zoux longx nyei sic. Yesu gorngv oc, longc zoux longx nyei sic duqv nyei, longc ziangh hoc daaih buoqc zaangc, juangc jienv caux hmuangv doic buoqc zaangc, longc ziangh hoc daaih caux mbuo nyei hmuangv doic. Weic zuqc haaix nyungc haaix nyungc jaaix bun mbuo, mbuo mangc taux mbuo nyei maengc jaaix, mbuo nyei hmuangv doic jaaix. Cuotv liuz mbuo nyei maengc caux mbuo nyei hmuangv doic, mv maaih haaix nyungc mbuo haih dorh duqv mingh yiem tin-dorngh. Dongh mbuo nyei maengc, dongh mbuo sienx Tin-Hungh oc, mbuo haih yiem tin-dorngh. Mv sienx Tin-Hungh yiem deic nyuoqc. Mbuo nyei hmuangv doic dongh sienx Tin-Hungh yiem tin-dorngh haih caux jienv mbuo mingh, haih dorh jienv mingh. Mv sienx Tin-Hungh yiem deic nyuoqc. Mv deix i nyungc hnangv dongh mbuo haih dorh jienv mingh. Cuotv liuz naaic mv maaih haaix nyungc jienv jaaix bun mbuo. Mbuo haih longc duqv horpc yiem mv hnoi oc. Mv hnoi naaiv gengh bun mbuo hitv kuonx longc ziangh hoc. Yie buangh mienh camv nyei oc, ninh mbuo feix duqv. Mv maaih haaix dauh yie buangh jiex ninh mbuo gorngv feix duqv yie zoux gong gauh camv deix. Yie mv buangh jiex mienh. Yie mv buangh jiex haaix dauh dongh ninh mbuo daic nyei ziangh hoc qiex lamh dangx aqv, mbuox yie gorngv, yie feix duqv yie zornc duqv zinh nyaanh gauh camv deix. Mv maaih haaix dauh jiex. Mv baac yie buangh duqv ziex dauh mienh dongh ninh mbuo daic. Mv zeiz mbuo mienh hnangv janx naaic fih hnangv oc, ninh mbuo daic yie mbuo mingh taux mangc taux ninh mbuo, ninh gorngv, feix duqv yie longc ziangh hoc caux deix nyei dorn caux deix nyei sieqv. Feix duqv yie haih nzuonx mingh haih yienc haih longc deix nyei ziangh hoc caux nyei auv caux nyei nqox. Feix duqv yie haih longc deix ziangh hoc buoqc zaangc Tin-Hungh. Feix duqv yie haih longc ziangh hoc zoux Tin-Hungh nyei gong. Mv baac ninh mbuo ziangh hoc jiex, ninh mbuo ziangh hoc dangx oc. Mv maaih dauh feix duqv deix nyungc. Mbuo hnamv taux mbuo nyei maengc oc. Sorng mbuo nyei maengc mbuo hiuv duqv ih hnoi dangx haaix nyungc jaaix bun mbuo. Mbuo longc oc, benx dingh gong hitv kuonx hnoi, longc norm hnoi zoux nyungc jauv. Longc norm hnoi buoqc zaangc Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh, longc norm hnoi caux mbuo nyei hmuangv doic jiu tong, longc norm hnoi lorz qangx mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei jauv, longc hnoi fu-sux Tin-Hungh, longc hnoi hoqc hiuv Tin-Hungh, doqc Tin-Hungh nyei waac. Nor mbuo camv nyei mbuo gorngv mbuo mv maaih ziangh hoc oc. Siec hnoi liemh mv maaih yietc norm ziangh hoc zorqv daaih doqc Tin-Hungh waac naaic mv zeiz jauv oc, weic zuqc mbuo longc dorngc ziangh hoc mi'aqv. Naaic jienv nyei bun mbuo, mbuo juangc jienv nor hnamv taux naaic oc. Laengz zingh Tin-Hungh nyei, yie sienx gorngv deix 10 diuh lingc oc, dieh norm buoqc zaangc mbuo hoqc taux tongx nimc diex maac. Mbuo tongx nimc diex maac, borqv jienv naaic mingh mbuo baac taux mv deix lingc naaiv oc, jienv nyei bun taux mbuo mv diuh lingc naaiv nduqc diuh lingc. Hnangv oc, bun mbuo mangc taux Tin-Hungh laengz jienv bun mbuo maaih zingh nyeic. Zoux dieh norm buoqc zaangc mbuo hoqc taux naaic oc, hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih. Laengz zingh yie mbuo duqv hitv kuonx yiem Ziouv Yesu Giduc, hitv yiem Yesu zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax. Mv maaih haaix nyungc yie mbuo haih bietv duqv, mv maaih haaix nyungc yie mbuo haih zoux duqv. Yietc zungv lingc, yietc zungv leiz nuqv taux Yesu Giduc. Mv gunv douc waac nyei mienh, mv gunv deix 10 diuh lingc nuqv taux Yesu Giduc zoux nyei gong. Weic zuqc Yesu Giduc doz benx dauh baamh mienh daic yiem ziepc nzaangc jaax pa'nangh daaih. Ih zanc yie mbuo sienx kaux ninh weic zuqc yie mbuo duqv njoux, weic zuqc Ziouv nyei en bun taux yie mbuo maengc. Nyungc-nyungc yie mbuo zoux nyei, yie mbuo hitv yiem ninh weic zuqc ninh zoux nyei gong bun yie mbuo haih duqv. Ninh zuqc daic bun yie mbuo haih duqv ziangh jienv. Zaangc Diex, laengz zingh oc. Ih zanc yie mbuo haaix dauh maaih haaix nyungc kouv nyei, yie mbuo haih tutv njiec yiem ninh nza'hmien, yiem ziepc nzaangc jaax nyei nza'hmien. Zaangc Diex, yie mbuo haih duqv hitv kuonx yiem yie mbuo nyei maengc. Sin zaangc haih duqv hitv kuonx, lingh wuonh yaac haih duqv hitv kuonx. Zaangc Diex, yie mbuo maaih ziex dauh zueiz jienv naaiv ninh mbuo kouv gorx, hnangv Janx nyei waac gorngv nor, ninh mbuo hnangv dienv kaaix nor. Hnangv dienv kaaix nor, buov i bung, Zaangc Diex, ga'ndiev bung buov jienv faaux, gu'nguaaic bung buov jienv njiec, mv lauh haih zutc nyei yiem ninh mbuo nyei maengc. Weic zuqc ninh mbuo mv longc ziangh hoc hitv kuonx yiem Ziouv nza'hmien, mv longc ziangh hoc hitv kuonx ninh mbuo nyei sin, Zaangc Diex. Maaih ziex nyungc hoic taux ninh mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, bun yie mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, bun yie mbuo hnamv taux houx nqaang nyei jauv, bun yie mbuo haih hiuv duqv taux hitv kuonx yiem Yesu Giduc maaih haaix nyungc eix leiz, longc ziangh hoc buoqc zaangc, bun yie mbuo haih hoqc taux loz-ngaengc waac nyei. Yie mbuo mangc taux Zaangc Diex hitv, weic zuqc meih zoux nyungc-nyungc daaih gengh longx haic. Bun yie mbuo hitv jienv, bun yie mbuo mangc taux Ziouv nyungc-nyungc meih zeix daaih gengh longx haic. Yaac fih hnangv yie mbuo buatc taux yiem lingc yiem leiz ziangh hoc, yiem laengz ngaengc waac ziangh hoc gengh se hniev haic. Ninh mbuo zoux dorngc deix mv deix lingc hnangv, gengh maaih ziex nyungc oix zuqc dingc zuiz. Mv baac Zaangc Diex, ih zanc naaiv yie mbuo yiem jienv en nyei ziangh hoc, yiem Ziouv nyei ziangh hoc, hitv kuonx yiem meih ziangh hoc, bun yie mbuo mv dungx zoux dorngc, bun yie mbuo gengh longc duqv horpc. Weic zuqc mv hnoi naaiv benx cing-nzengc nyei hnoi, bun yie mbuo gengh longc daaih fu-sux Ziouv, longc daaih ceix yie mbuo nyei hmuangv doic yiem Ziouv nza'hmien, longc daaih liepc Ziouv jiu-baang, Zaangc Diex, ceix Ziouv jiu-baang, longc Ziouv nyei waac, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.